Куыд ӕрвылхатт, афтӕ та ныр дӕр театры зал йемыдзаг уыд сценӕмӕкӕсджытӕй. Галаты Барисы номыл зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд» кӕддӕриддӕр стыр цымыдис сывзӕрын кӕны, ирон аивадыл иузӕрдион чи у, уыдонмӕ. Уымӕй уӕлдай ацы концерт коллективӕн у фыццаг ног сезоны. Мадзал байгом ансамблы хоры рӕсугъд зардӕй. Уый фӕстӕ ирон адӕмы хореографион аивады хӕзна сӕрыстыр кӕмӕй стӕм, уӕд сӕ массон кафт «Симд» барухс кодта сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ. Ансамблы коллективы арӕхстдзинад ӕмӕ сӕ уӕнгты аивайст, ирон адӕмы хорз ӕмӕ тӕхудиаджы миниуджытӕ ирдӕй зынынц ацы кафты. Коллективы сконды ис куыд фӕлтӕрд кафджытӕ ӕмӕ зарӕггӕнджытӕ, афтӕ профессионалон аивады фыццаг къахдзӕфтӕ чи аразы, ахӕм ӕвзонг артисттӕ дӕр. Ансамбль равдыста Ирыстон ӕмӕ Кавказы адӕмтӕй иуыл рӕсугъддӕр кӕфтытӕ. Уыдон сыхӕс кодтой Абхазы, Цӕцӕны ӕмӕ Адыгейы адӕмы националон хореографи дӕр. Сценӕмӕкӕсджытӕ уӕлдай тыхджындӕр къухӕмдзӕгъд кодтой ансамблы артист Дудайты Азӕмӕт Хъаматимӕ куы кафыд, уӕд. Аив ӕмӕ рӕсугъд рауад хореографион номыр «Алайнаг сюитӕ» дӕр. Ансамблы хоры зард адӕмӕн хӕссы уӕлдай ӕхцондзинад сӕ тыхджын хъӕлӕстӕй ӕмӕ аив ӕххӕстӕй ӕвӕлмастӕй никӕй ныууадзынц. Ацы концерт уӕлдай цымыдисон уыд, сценӕйӕ хъарм ныхӕстӕ куы райхъуыстысты ансамблы нӕлгоймӕгты хоры солист Хуссар Ирыстон ӕмӕ Цӕцӕны республикӕты адӕмон артист, Абхазы республикӕйы сгуыхт артист Ӕлборты Иналы номыл. Зындгонд артистыл ӕрӕджы цы хӕс 80 азы, уыдонӕй 60 азы уый снывонд кодта паддзахадон ансамблӕн. Ирон аивады раз йӕ бирӕ лӕггӕдты тыххӕй уый нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ хорзӕхджын ӕрцыд Кады орденӕй. Президенты номӕй йын ӕй кадджын ӕгъдауӕй радта культурӕйы министр Зӕгъойты Рада. Инал Симдимӕ бирӕ вазыгджын фӕндӕгтыл рацыдис. Симдимӕ уыдис ансамбль йӕ тӕккӕ рӕзты афоныл куыд ис, уӕд. Дунейы алы къуымты ӕрзылдысты. Симдимӕ уыдис уӕззау рӕстӕджытӕ куы взӕрста нӕ паддзахадон ансамбль, уӕддӕр. Сырӕхты рухсмӕ куы куыстой, уӕддӕр. Симдимӕ ис абон дӕр. Нӕ ансамбль та ног фӕлтӕр куы ртымбыл кодта ӕмӕ та ногӕй йӕ рӕзты фӕндагыл радон къахсӕфтӕ куы аразы, уӕд. Тынг уарзон адӕймаг дӕ, Симды коллективӕн уӕлдай бынаты дӕ алкӕмӕн дӕр, куыд кадджын хистӕр, куыд ӕгӕрон курдиаты хицау адӕймаг. Стыр бузныг дын! Ӕлборты Иналӕн сценӕмӕкӕсджытӕ ӕмдзӕгъд кодтой лӕугӕйӕ. Адӕмон артист бузныджы ныхӕсты фӕстӕ банысан кодта, паддзахадон ансамбль «Симд» кӕй ис бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕмӕ дзы кӕй архайынц курдиатджын артисттӕ. Уымӕн ӕвдисӕн уыдысты концертмӕ ӕрбацӕуджытӕ дӕр. Биазырты Стелла, Коцты Аидӕ, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон.